Ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Dagiti rurok, ti pasurot ni Buruka. Tampok itangal daw iti panakigasang-gasa ti mortal a hero dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Wonder Bobod, nagkasang tinagbanagan dagiti tao iti daytoy a lugar. Wan nga rod, Master Prinsipe Agilos. Anya nga ta, klase ti ditigra tinang ripog kadagiti babalay ditoy. Dayta ti saan nga mo dagiti otoridad. Iwe? Tano alipugpog. Saan ko maakas tatila nga dagiti narpuog a babalay? Natiritir ko mamat dagiti pinuon ti kayo. Amang ipakita iti pan nakaalipugpog da. Nabatad asan nga alipugpog tinang dadaal kadagita, Master Agilos. Wena, tano alipugpog. Naamwak ko maadagos. Anya nga rod ngay. May bagam ka din no anya talaga ti aking gapwanan. Agtalinaid pa'y lapalimad. Aging gaajak masigurado ti pakasarakan kadagiti nagbasol. Respetaret dayta, Master Agilos. Yawanan! San lakit di akabalanday nga anak ti di Diyosan dagiti angin adoktalan no anya akit at tinabiyag dagdadaal kadagiti bambanag para kadagiti tao. Dayawen kalaunay, amok aburuka. Rambang adayawan nak, tasyak tinang patawad kan ka. No sa anak aman nakabalain, awan ka kumabiyag ita. Wan nga rod. Ngem agang angsak. Amangan numasaupnak ni Agilos. Kasanaw amasaop na ka? Kat nagdaod ka itipan nakabalin ko. Kandakas nga angin, tiyang ang saum. Wanan niya. Di ka dua-dua itipan nakabalin anang biyagkan ka. Tano ag dua-dua ka. Ha! Matay ka! Itamot lang! Nawatam ungot! Wan, Reyna Buruka. Kasta! Magusto ak launay ti awag mo kanya. Ala! Lumnakan dita kapitakan! Amangan no gaburan kapay! Gapo iti luksaw ka! Iti kinadagulit mo! Ay, datan iti tuktok ti kangatuan na bantay ti entero apagilyan. Manipod dito'y. Matanawagan ta ti aglawlaw. Makita tamatan no anya pa'y apaset ti ayan dagiti biktima. Idat-datlag nga dadadael. Agbati ka dito'y, Wonder Bobod. Ha? Papanamay, Master Agilos. Kasaritak ti amak. Ha? Pinanawan na kon ni Master Agilos. Apay anas ka nga umadayo kanya. O kasarita na ti ama na. Ay, agtalak kanyang ni Prinsipe Agilos. Angem apay nga ta akaslawan meten ti panagtalak ko iti kabailak. Aginanaak, kabayatan ti panangururay ko iti panagsubli ni Agilos. Ay, makadwaya ti puloy ti angin ditoy. Aginanaak. Dakkel ti panagtalag ko iti kabalak.
Kasta ti kayat ti amak addi Diyos ang dagiti amin. Sabali nga angin na ito'y. Ni Buruka. Kumusta kan, anak ti amin? Anya ti masapol mo, Buruka? Kayak ka lang abalagan, Agilos! Dinak mabutbuteng. Amok day pa! San ko anam naman nga agbutang ka kanya? Idinto tamay sa at adudugan abakan. Idinto ta sina. Kat napunar a prinsipe! Ibagamon no anya pa'y tigagaram. Anya ka di ti kayat mo mapasamak, Buruka? Aging katabda ka dito'y lubong dagiti tao! Agda akmal! Apasalsali! Kadagiti amin apanggagmaw! Kasta. At reklamaw! Kasta ti akam ko dito'y lubong dagiti tao! Katgapo tanda kamat akong di hero! Agda akmal! Saan ka kadi amabamban no giti aramidem, Buruka? Aging kahit isaan ka amabannaw! Kasta mo, Agilos! Katamom, noan niya di kayak kong aramidan kan ka! Ibagam no anya. Sa anak ngagsardang! Aging kahit isaan ka nga Agilos! Iti pan nakaparikat mo! Kasta ti panagtalat mo iti kabalam, Buruka? Kabalan nak apagbalinan na kasta? Uro-urayat ti panagparang mo iti sangok. Ipakitam nga rod ti kabalam, Buruka! Aging kaita, nakariingak. Ay, di pa'y nagsuble ni Master Agilos. Apay nga ta? Sa dino nga ta tinapanan na. Ha? Adada na pagamangag ko. Ha? Rorog dagiti makitkitak. Isoda ti akinda na pagiti mangmangag ko. Ay ako Diyos, naggap-gapuan dagiti rorog. Siyempre, ijay kampusan Ay, apo Diyos! Ay, ananwandak! Ay! Oy, Ay! imo ramraman. Daita taltalang kutangom. Amangan numakimat ka. Ay na! Ang mga nurong-rong dundak dagitan! Ay, nagadoda! Ay, manoda aya! May isa, dua, talo! Opat, lima. Ay, Lima kami lang, Mat. Mabutang ka. 5 versus may isa! Angam! Ha? Nada anak mo tinaidumduma kinapigsa! Sige! Haritan kayo! Da kayo alima tultulang! Hops! Sige! Dumarok kayo! Ay, bobod power! Bobod power! Sige! Dumarup ka, Buruka! Dito'y tangatang ti pakakitaan. No asino ti adda nga addaan karbangan. Nga agbyag dito'y lubong dagiti tao. At sagana ka! Umayan ni Buruka. Sigay! Lunaman ka, Agilos! Apay nga umadayo ka, Dagos! Tapno si Kamat ni Dumarong!
Lepas kunday ta pasurot ti dakas. Oh. Di ka umadayo, buruka! Umaya kon! Ha! Agpatinggakan, buruka! Oh. Ha! Matnagan itinaga. Saan mo pa yakan ipusanan, buruka? Hop! Hop! Nasipaw ka matlangan. Hop! Ibatanda! Di nakaragapan di kabukot kaw! Sangmundak mo kayak daw! Abay ko maasangon ka. Oh. Ay! Naidagkatan ti barugong mo! Iti bukot ko! Ya! Ay! Kastoy kaya! Awanan ti mabalin ang buruka. Naabakan. Ha? Anya naabak? Sana kakabaulan nga bagan! Gaputa si katinabatad naabakan agilos! Agasam! Ar-arakupan na kon itinakairo-iro! Ti kunam. Oh. Ay! Ibatan na kon! Sana nakangas! Ibatan na ko! Talagang ibatan kan, buruka. Dayjayan ni buruka. Diretsyon ti panagpababana. Agdison iti daga. Ay, nakadayo. Akon. Naitarayan. Kanailang mga dagigay tol-tolangan nagbalinakasla. Tao. Ay, ang napigsada. Jak kinabala na kinagaboji nakagabo kitay. Ay, imbag na nakaibatak. Ay, imbag tada ako nito eh. Kakay-kaywan. Ano ti paglamangak. Ada nakasurot kanyak. Sige, umasidag ka. Talaga nga umasidag ka. Ay, sus. Kaslag taon iti unag tinaga ti boses na. Uy. Umaya ko. Ay, na. Orayon na. Dito nagtakda. Urayak ka no dito'y nagtakdarak. Buyaan nak. Nga umasidag. Buya ka no nga umasidag. Umayan. Umayan titulang nga nagpurma atao. Di ka agut-kuti. Tabakalan ka. Sa anak ka no nga agkote, tabakalan na. Ay, abay, angay. Di na kami bakalan. Agtulakakan. Matay kan. Agilos! Arayatan Dito'y tinagdiswan ni buruka. At dalaang iti asidig dayjay. Urayak ngagpakita. Saan ko nasapulan? Tamok nga iso amis mo ti agpakita kanyak. Sinaruwagan nak iti ikat. Nasirip at talaga ni buruka. Naparmak na kon! Nagbidot ka! Agilos! Di nakarkaritan! Apaykit din asan kakaritan! Ang sinubok sa! Sino asino ti mangabak! Isaw ti agaray dito'y daga! Dinto mabalin ang mapasamak ti ibagbagam.
Awan ti akin kukwa iti lubong. No dila ang tinangpaad da. Iso adi ka agambisyon. Tila ibang bagam! Ngam awanan ti maaramidam! Nabalgot kan di taikat ada isarwag kan ka! Bakos nga angin! Pagkanan niyaw ni Agilaw! At ingkay ibalan iti tao! Nagpangsitan. Isunaytan! Kahit kabibilgan kadagiti amin agakas nga angin! Iso timang naksyat kan kaagilaws! Sigay! Ibalang yawn iday tao! Day kaagilaws! Ibalang yawn! Mapay ka lang iti dayta buro ka. Mapukaw ti kinadakas. Mapay kayo ti kayat mo maramit buro ka. Oh, anya ita buro ka. Addatan dito'y daga. Adda ka di pa'y kabaalam, ha? Di na kinabaalan nga imbalang iti tao, di binilin mo apasurot mo. Ita, anya pa'y ti aramidam, ha? Master Prinsipe Agilos! Ha? Wonder Bobod! Ay, dak kinabailan dagiti tultulang. Ay na, si kanti makamu kadakwada. Ay, Danto sa balingal daw nga kita ta Agilaws! ha? Ay, sos! Ni buro ka. Ay, iday-dayan ni Buruka. Ay, umadayon. Di mong buyaan ti aadayon na, Wonder Bobod. Op. Nakapsot ti pakinagam mo. Ay, Di kag talag iti bukod mo akabalan, Wonder Bobod. Master Agilos. Nakalibas manan ni buro ka. Ha? Ay, dagitadan. Sumunga dan dagiti tultulang at tao amang kamkamat kanya. Ay, dagita tintarayak. Ay, patayin dagita. Ay, limandok dagiti tultulang da. Isungawan gaway ko kadakwada. Gaputan na kurang ti panagtalag mo iti kabalam. Ha? Pakiridam ti pakinagam mo. Itamot lang. Buwan. Ay, kabalak. Ha? Ay, kabalak dagita. Ita, sabdam dagita tultulang. Kabalam dagita. Ay, Uray pa'y no aduda. ay, sige. Ay, kabalak dagita. Iya. Sige! Padswam ida! Akasla uuragaan abaka! Iya. Ha? Ay, iya. Ay, napanso kayon. Kasta ti kayat ko. Wonder Bubod. Mamati ka iti kabalam. Ay, Wanya. Awan dan. ay. Narunaw dan akasla kandela. Amo kon taramidak no awan ka, Master Prinsipe Agilos. Nasayat. Ngam agpaiso an napaksat ta dagiti atultulang. Ngam nakalibas manin ni buro ka. Angam sa nabali. Tinapateg. Napaksat ta dagiti nang isayang kat iti didigra. Dagiti arurog. Tinangripuog ka dagiti nakita ta ababbalay iti may sa lugar. Kastaya? Wan. Kat napaksat ta idan. Ala. Agsagana kan. Tagsublitan iti naggapuan ta. Sige. Pumanaw tan ditoy, Wonder Bubod. Ditan gagayem, tinaggibusan ti istorya at ampuk itangal daw. Iti pan nakigasang-gasat ti immortal a hero. Dito'y drama anapauluan. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kaniti madireksyon, Mary Jane Castro. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT
540 ken daytoy nga istasyon